guys, jotono no hor kaham, tao horni 7ta bai tongo, nukya. Hingke tao mami songwi tongo, mami songtwtwi kisa rest nanawi tongo, bisna gana hingke ba. Ayang khe rokojaknai kwrwi, fan rok tong phano, achukjaknai rok tong phano. Ang chaya, ang chaliya. Spring roll pai tongma se kusum hinwi Rahul logo logo phirok nai phaikha, rwi ma rohorkha. Onek din pore chaman se tini kusum manwi ri rok bakpar khlainai ri rohor tiro. Hingke Rahul logi logi phirogwi nai phaikha, phirogwi thang paikha tei. Tai singra bai chop hingke le kaham no, abo simi hamya. Chaini masa kwkhwi bwsa swkang chakha. Ang se bo tamo amo ma hai hinwi ano charwi rwkha ba. Chaini male pura kusum. Hingke mami song bai twi no ani mui mungsa simi tong sio. Abo karijaknai simi ta. Som kisa nainai karinani simi. Mairok muya andru songkha mungsa. Abo mungkha hingke tabuk karina hingke jagur adino twi torwi thangmani jaga jagur mamani abono bwtwi kisa rwinai songo. Iko. Kori. Bui vlog khlai khe, hingke yesere khusire hai khe bole nukjakna saya. Haita. O, hingke tei jagur tei mungsa khlai rwkha. Mane, duita tongmani, duita bwtharmani, song, obo manta ramani. Kaisa hingke maitwgo phap rwinai khlai rwkha. Maitwgo tiffin bati dainai ri rwkha. Kariya kho, kari khe nongno phunukgano bahai wngkha. Tei kaisa hingke to, Tei kaisa hingke to, obo karai o songo haini bwtwi kisa, abo kisa mas ma naiganai tangkhe bwtwi kisisa se rwi rwo. Ani yakung tini kwsa chamani phunukgano sap poriskar khlai te khlai te ani manwi rok lori manjagano. Tamnai ani a jumkhini baino waisiboni khuinai ses mui naigana swkang. Waisano bwtwi rwinai ang kholobwi kwlango ta tai naiya jat iko. Bwskang sinamo iko. Bazar buju seya, waisa baino o jaga no mosola o no kolwinai ri rwo ta, hingke bwtwi rwinai kholobwi kwlangthok. Omo wngkha kari sinai, hor bwthari sinai, bwtwi rannai khe teibo. Yang watwi phaikhe no o dugaro ragwi thango. Tabuk songbaikha, tabuk kisa bathaknai. Bwsabo pori tongo. Porina thangbaikha, hingke Rahul hingke tamnai sakao game thwngna hinwi thango. Ani yathek kwsa phunukgano kisa. Iko nahala samani mar wng tongkha. Pura sai tongkha mo. Kosom wngwi tongkha se iko. Pura bukur korok khe rokjagwi thangkha goro. Goro iko. Tei rwbra. Aswk khe rwjakha hwnkhe bukur simi se kuk khwna. Nukjak di ta, nukjakna muchung khe ba. Camera bo tamjani moila hai. Tang bo ani phone bo nosto wngna naikha. Charge bo torok liya, tei bisa nosto wngna naikha. Waisa to nosto wngwi nai hospital o borti khlai nai, koyek mas ni pore se mano. Tei bisa nosto wngna naikha, light rogo tamjani mir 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 hai wngo video rok khlai khe. Bo sari ri buku aram nangya hai bo. Tabuk saka o kisa thanai ta hwnkhe khundrupui kisa kairigina babu tini khundrupui tuphaimani hwnkhe muya onjora bo ri rwkha ang khe thokjakya. Thokjakya hwnkhe bahai, bahai bisi bahai wngjakmani chaimaya wngo ta, abo hai. Hwnkhe kwlwk kaio ang, taklai bo bwchwlwi narwgwi nai, semani bwchwlwi narwgwi nai, sarirma se sa chailiya, tamjani aphuru watwi bo kwlaikha, sarphuru hwnkhe aboni bagwi da nosto da wngwi thangkha sido. Ek logi sarirjak banta bai, aku bai banta hwnkhe emon khe achaikha, pura ebrum sai, khundrupui khe twsa chailiya. Hwnkhe khundrupui yarung gwnang rokno narwgwi rwkha, abo kairinai ta. thangkhe ba thangkha tha. Omo hai khe no kaimani no abo, hamsa kaimani hinkhe hai khe kainai bwswrwi no narwgwi no narwgwi nai sa sari rikhe no achai o ta, taklai to sa saliya, watwi o kwlai kha bwla. Aboni bagwi wngkha na. Yago kisa lumui tongkha ni. Moso tangwi nai sapikmani. O, tamo hwnai, tiffin bati o rwphuru moso rwi nai sapikmani ang nono phunukgana muito. Ang kari kha hinkhe kwchang kha hinkhe ta. Tabuk khe kutung kari maya khu phunuknani sombhob ya. Watwi bisi phaikha hinkhe doga rok ragwi tongo, ragwi thangbai. Tabuk hinkhe ang saka phaijak, tamo kamo khundru bai kainani. Bazar. Buini sat rogo hinkhe joto jaga light si simino andra gondra. Omo khe tei mar jang jang nahari. Chengphuru hai khe chwngwi tongbaio. Ma yang khe tamo andra gondra ta. Yang dunia desh rok hwnkhe andra gondra mang light ya gwja. Current bill kana kirijak bai khe to. Oro nok kwrwi hai se wng tongbai se current kwrwi o khe. Khe ang tabuk khundru bai kaigrana, eko bwlai to narwgwi rwbaikha. Baksa hinkhe yarung kwrwi rok sokjak ta, watwi ni komo rok suse sokjak. Tabuk mogodam jungkini ono kaiklangsi. Thangwi tongbai khe ulo nangkhe serwano. Mogodam tor kheno ma senai oroni. Tabuk apatoto thangwi tongbai khe thwng hai ta. Thangkhe bwswk phangsa phangnai hinkhe swngwi thango. Ang khe chaya phano kairwna hinwi kaita. Chai manjakya bokhorok ni hinjak bono. Bisi bahaini bagwi. Kaibaikha nobar matha khe. Takhe nogo thangsinai. Ano tiffin bati no bahai wngkha karinai gana o. Omo se tabuk karinani ma rwnglaiyana. Kaisa mairang se mano agara. Taka mai sanani mai khurina kha, omo hwnkhe to karaini, omo hwnkhe tiffin batini, omo hwnkhe muya andro. Komo norom saka mungkha pura. Tiffin bati no omo kisa thok, bo tamo hwnai thok kwthwng rwmani ba thok kwthwng, thok bahai simi wngo ta. Hwnkhe tabuk mai chaganai. Hwnkhe tini vlog o jaga no mwthaksinai chikonsa vlog. Hwnkhe kwtal vlog o norok bai teisa malaibai tini vlog bo naithokjak tongo. Like, comment, share khlaina ta pokdi, hwnkhe je kwtal naitongnai rok ani channel no subscribe khlai di kisa. Hwnkhe jotono hor kaham, tata, bye bye.